E aloha hou. Nānā nō paha kākou i nā mea hoihoi i loko o kēia moʻolelo. Kēia ʻano hana ka hoʻomaka ʻana i kēia mahele, he mea hōʻikeʻike nō i ka nani o ka poʻe a hoʻopili aku a nā waiwai a me ka iwi i ka mea i ʻoi aku, i ʻoi loa nō hoʻi ka nani. Hoihoi loa nō hoʻi kēia ʻoiai ʻike ʻia kēia ʻano ma mua i loko nō o kekahi moʻolelo ʻē aʻe. Aia paha i ka moʻolelo ʻo Kūʻaialii paha, hana ʻia nō ma Kauaʻi. Like nō, he mau manawa nō i hana ʻia kēlā ʻano ka hōʻike ʻana, ʻo kamaʻāina wau i ka mea ʻoi loa o ka nani. A hōʻike, a hoʻopili aku, nā, maopopo iaʻu, kamaʻāina wau kai, kahi poʻe nani loa. A laila, aia nō kekahi ʻano hōʻikeʻike i ka nani o lākou, a hoʻokāhiko ʻia nō hoʻi lākou, kāhiko, ʻeā, made nice, pretty. A, so, hoihoi nō hoʻi kēnā, hana ʻia nō ma loko o kēia moʻolelo. ʻAʻole nō kamaʻāina nui ʻia, kamaʻilio nui ʻia kēia ʻano hana. So, he mea hoihoi e hōʻike aku ai. Kahi mea ʻē aʻe, no ka hoʻokāhiko ʻana o lāua, hoʻomanaʻo nō paha ʻoe ʻo ʻIwa he wahine a Mokulehua he kāne. But, aia nō hoʻi iā lāua he malo ānuenue o lāua i kiʻi ai. So, me he mea lā, ua komo ʻia nō ʻo ʻIwa i loko nō o ka malo ānuenue. A kēnā ʻano, kēia ʻano ānuenue, um, hmm, how can I show you this? There you go. Ānuenue. Uh, ʻaʻole paha he ʻano rainbow, but the design, yeah? Kēnā ʻano scallop-like design. Um, me kēlā nō ka, ka malo i paʻi ai. um, ia puka ʻana kūmakena he maikaʻi, a maikaʻi kēia uh, i ka ʻike ʻia ʻana nō o Mokulehua, kona nani, ʻuā nā mea a pau. Kēia, hoihoi, ka lau nāhelehele, ka naonao, that's ants, pōhaku, nā manu, ʻo ia ka mea i ʻike ʻia ʻike ʻana nō iā Mokulehua me kona nani, a ʻuā ana nō lā, ʻuā ana nō hoʻi lākou. Hoihoi nō hoʻi kēnā. Um, but it turns out, aia nō he, he haku nō hoʻi ʻo ia, ʻo Mokulehua na kēia mau poʻe, Waipuhia a me Waikulukulu. ʻO ia ka mea i hoʻoipoʻipo me Laniwahine ma mua o ka hiki ʻana mai nō o Mokulehua i kēlā mahele aku nei, i heluhelu aku nei. A hopu aʻela ʻo Laniwahine iā Mokulehua i kāne, a hoʻāo noho kāne wahine, a hāpai ʻo ia, kokoke e hānau, hoʻomanaʻo nō ʻo Mokulehua iā Pueo. A mamake ʻo ia kipa aku, e kipa aku a ka mea hoihoi, a but ʻōlelo mai nō ʻoe, a ua make ʻo ia, ua kāʻawe. Um, and then nīnau aku nō ʻo Mokulehua, ʻAʻole anei e loaʻa? Like, mamake nō, kiʻi aku, ua make ʻo ia, a nā, kiʻi aku nō hoʻi kāua. ʻŌlelo mai ʻo Kanikaniaʻula, ʻAe, he loaʻa nō. Māʻewaʻewa naʻe ana kāua i ke kiʻi ʻana, but he loaʻa nō. Māʻewaʻewa. A, ʻo ia nō ke ʻano o ke kino, ʻeā? A, ʻano like nō me māloʻeloʻe. A, māʻewaʻewa ana nō i kēia ʻano hana, ʻeā? It's gonna be a tiring one, treat, you know. Gonna get bust up. You're gonna get bust up. Māʻewaʻewa ana naʻe, māʻewaʻewa naʻe kāua i ke kiʻi ʻana. Wait, let me just check. I think that's the one. Yep, fluttering from māewa, māʻewaʻewa. Um, ia manawa ʻī akula Laniwahine. ʻĪ akula kēia iā Laniwahine, e hoʻi ana au. A kāʻohi mai nō kēlā, ʻo Laniwahine ka mea kāʻohi um, e, e, e noho mau, and then ʻōlelo aku ʻo ia, e hoʻi au. And then hā, hāʻawi aku nō ʻo ia i kahi kauoha, hānau he keiki kāne, kapa ʻia nō ʻo Keaukaiʻa, I think. Uh, inā he wahine, kapa ma kou ʻaoʻao, a hāʻawi aku nō kēia mau mea, he kuʻu malo me ka lāʻau pālau. A ʻo ke, ʻo ke kaikuahine o ke aliʻi o Haʻehaʻe, e, Haʻehaʻe kahi ana i kahi nō a mea. No laila nō ʻo Mokulehua. Me me mea e hele aku nō oli ki, aia nō hoʻi lākou i ke kiʻi ʻana o mea, o kiʻi ʻana iā Pueo. Ma hea nō hoʻomaka o ka huakaʻi? Huakaʻi aku nō hoʻi lākou a mea mea mea. Oh, so, ua hiki nō i ka puaʻa, ʻike ʻia nō ka puaʻa. Um, ka puaʻa. And we want this one, puaʻa. E maneʻi nō, ʻeā? Oh. Oh, that's not the right one. There you go. ʻIke ʻia nō ka puaʻa. A ʻoi pā ka mea e, e oh, kala mai. E, e noho mai ana ke kino kūpapaʻu o ka wahine, a i ʻole aia nō i lalo kēnā i loko nō o ka ʻāina um, kona mau iwi. But aia nō hoʻi ma ka puaʻa, a hū mai nō ke aloha, ʻole nō kēia mau mea. Um, a ma hope koke nō o kēnā, A naue akula ʻo Mokulehua iho i lalo me Kanikaniaʻula, ʻoiai noho nō ʻo ʻIwa i luna o ka pali. Ma ko lākou iho ʻana, nīnau aku iā ui aʻe kēia i ke nāmū, i ka nauā, ʻEā, ua ʻike paha ʻoukou i kuʻu wahine i hele mai nei? ʻAe, kāhiko i i pāʻina ka ʻauhau. ʻAʻole maopopo leʻa iaʻu kēnā. Um, nau kā ka wahine i iho mai ai me ka malo nō i ka ʻāʻī, wēwē ʻia ana nō. ʻEā, ua kāʻawe nō ʻo ia. Ma muli nō paha? ʻAʻole ʻōlelo ʻia, but ma muli nō paha o kona hoʻi ʻole ʻana mai. Um, a, mea hoihoi nō hoʻi kēnā, ʻike ʻia nō kēnā ʻano, ʻeā, ma loko nō o kekahi moʻolelo ʻē aʻe, well, me kēlā nō ka hana o Lohiʻau, ʻeā, hala nō, haʻalele nō ka wahine, kāʻawe nō ʻo ia. Uh, pau, pau nō ma muli o ke aloha ʻole paha. Um, but ʻike iho nō hoʻi lāua ʻo Kanikaniaʻula a me mea, me, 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 ʻo Mokulehua. Um, walaʻau me nā mū, nā wā, a ʻike ʻia nō i lalo nō. Um, aia naʻe i lalo loa, i lalo me ke aliʻi o mākou, me Manuʻa, uh, i loko o this, uh, Ma kekahi mahele ʻē aʻe, ʻōlelo ʻia or pela ʻia ka ʻūnihi I don't remember what it is. Um, anyway, we'll see it. Oh, ka unu, ka unuhi, ma kekahi mahele ʻē aʻe, ka unuhi, where are we? Ka unuhi, unuhi ikiiki a unuhi kiki o Haʻehaʻe. But aia nō i laila ka wahine me Manuʻa, ʻo ia ke aliʻi o ia wahi, me he underworld paha, or he, he ao ʻē aʻe no ka, you know, i hele ai ka ʻuhane ma hope o ka hala ʻana. Iho nō lākou, a iho nō lāua a hiki i kahi wahi aku i laila he mau honu ke kupua o ia wahi. Hoihoi loa nō hoʻi kēia i koʻu manaʻo. Pehea lā ke ʻano o kēia um, ma kēia ao ʻē aʻe ʻeā, ma ka hele ʻana i, i ka pō, kēia ao, kēia ao e noho nei nā poʻe ʻuhane, nā poʻe i make. Ma ia holo ʻana a ia wahi, aia kēia mau honu, a he mau kupua kēia. A ʻōlelo mai nō Kanikaniaʻula, oh, he mau honu, he mau kupunahine nou. A hoihoi nō hoʻi kēnā, ʻaʻole ia he kupuna kāne, he kupunahine lāua, oh, lākou, lākou honu. Mea hoihoi nō. I should highlight this too. So, ka mea hoihoi nō ma kēia, he mau mea, uh, he mau mea e pili i kēlā ao o ma hope o, you know, no ka holo ʻana o ka ʻuhane i make, ma hope o ka make ʻana. A he mau wāhine nō hoʻi lāua, or lākou ma kēia moʻolelo nei. A hele mai nō, lālau nō, well, i hiki auaneʻi lāua i laila i hoʻokuʻi, i hoʻokuʻi, so they try to beat up on him. Na wai ke kupua o ʻoe? Who are you a kupua for? I think. Na wai ke kupua nāu. Yeah, yeah, yeah. Na wai ke kupua o ʻoe? Who are you a kupua for? Na wai ʻoe e pakele aku? ʻOi kekahi laʻana ʻē aʻe no kēia ʻano ʻōlelo ʻana. But na wai ke kupua o ʻoe? So ke kupua ʻoe na wai? Who are you kupua for? A haʻi aku ʻo nāu nō. A ʻoe ke kumu, a ʻoiai, ʻo ia nō kona, ʻo ia nō kona mau kūpunahine, ʻeā? A so, pane mai nō lākou, mai make maoli e kuʻu pulapula. Maopopo nō iā lākou, a kona, kā lākou mau pulapula kēia. Iho nō lākou a hiki ka, ka ʻulu, kapa ʻia e ʻo Leiwalo. Hoihoi nō kēia, kēia ʻano me, e like nō me ka wehewehe ʻia ʻana nō o ka make, hele nō i ka lāʻau ʻulu. A aia nō ʻelua lāʻau, ʻelua lālā e hele ai. Ma loko nō o kēia wehewehe ʻia ma ka lālā maloʻo, ma laila nō e iho ai. ʻAʻole nō hele ma ka lālā maka, maka. ʻAno, uh, uh, you can see it actually, I'll just type it out. Lālā maka. Um, oh, must be, oh, right there. This one, maka protuberance story. It's the, uh, ka mea hou e kupu nei, a, ma loko nō, uh, no kekahi lāʻau. Point bud protuberance. Uh, he mea hou nō hoʻi kēnā. Ai ʻelua, he hoʻokahi he maloʻo, hoʻokahi he maka, he, he ʻaʻole i maloʻo. Hoʻomaka nō lāua e hele ma ka lālā maloʻo, iho a hala i lalo, ʻaʻole i haʻi ka lālā maloʻo. E, you know, that makes sense, ʻeā? Ka lālā maloʻo ʻano paʻa, ikaika nō hoʻi. ʻOiai ka mea hou, ka lālā maka, you know, ʻano, ʻaʻole nō palupalu, but maʻalahi ka haki ʻana. Hiki ke haki. A iho nō lāua i lalo, aia nō, a laila hoʻohala nō mai nō ka kekahi ono, a kala mai, kahi one loa o kahakaha ke one. So, ka mea mua, hala nō ka nā honu, A ma hope, a hele nō ka lāʻau ʻulu, hele ma ka ʻaoʻao maloʻo, ma hope, hoʻohala nō kahi one loa, a hoʻoluhi nō ke kino, a hala nō ke one, komo nō kahi hale ʻo Hālau, Hālauloa. Well, a maopopo ʻo Hālauloa he hale a i ʻole he mea, he, he wahi. Um, ʻoiai, ma ko lākou ʻano hana, hoʻopeʻe, hoʻohūnā paha ka ʻōlelo ʻana o Mokulehua, hoʻohūnā paha ʻo Kanikaniaʻula iā Mokulehua i ka pili pali. Trying to find where it is. Oh, e, ma loko o ka pili pali. Hūnā, hūnā aʻela, yeah? So hoʻohūnā nō ʻo Mokulehu, ʻo Kanikaniaʻula iā Mokulehua ma loko o ka pili pali. A laila, aia nō lākou, o aia nō ʻo a Manuʻa me Pueo i loko o ka hale e kōnane ana. Paʻa i ka papa kōnane. A kēia ʻano romantic, ʻeā? ʻOli aku nō ʻo Kanika, a ʻoli aku nō ʻo Mokulehua kahi ʻoli a hoʻopau nō kēlā wahi ʻoli like e Pueo a kupu hoʻoʻupu aʻe nō kahi ʻano aloha no kona no kona kāne. A ma hope, ʻano nāukiuki ʻo Manuʻa, o inaina ihola ʻo Manuʻa. A ma kēia ʻano hana, a ʻoli hou nō ʻo Pueo, oh, kala mai, ʻoli hou nō ʻo Mokulehua ma waho. A lohe ʻo Pueo i loko, a manaʻo e lohe ʻia ana nō ʻo Manuʻa, so ʻōlelo aku ʻo ia kahi mau ʻōlelo. A ʻaʻole nō mōakāka iaʻu kēia. Kāpala kekea, nākele ka ʻai, ʻo ke kū o ka moe. Holo ka wā, hui aʻela ka papa kōnane. Manaʻo au kēia he, he, ʻaʻole ia he oli, akā he ʻōlelo pili nō i ka, um, i, i ka papa kōnane, i ka pāʻani kōnane ʻana. Pāʻani ʻana i ke kōnane. A kēnā aʻe ʻo Manuʻa, e, e huli aku i kēlā kanaka e oli ana, ʻaʻohe loaʻa. ʻŌlelo aku, e, hele aku nō i ka heʻenalu. This is getting long, so I'm gonna be quick. A ma hape, ʻai kekahi peʻahi, hoihoi nō. Kiʻi ʻia nō, oh, ʻelua mea i koe, i wikiwiki nō kēia wikiō. Hoʻokahi, kiʻi ʻia nō ʻo Pueo, a no Set Her Trap hoʻi, me kekahi koko, a huki wale nō i ke koko, a loaʻa nō iā ia, a loaʻa nō ʻo ia iā Mokulehua mā. Haʻalele nei, a kēnā aʻe ʻo Manuʻa i ke ahi, hao mai ana ke ahi a pilikia mai nō ʻo Mokulehua, ʻaneʻane pilikia. Kēnā noʻonoʻo ʻana no kēlā ao i hala, A like nō hoʻi me Pele, ʻeā, aia nō ke ahi, kēnā aʻela ʻo Manuʻa i ke ahi, hao man, hao mai ana nō ke ahi. Ua like nō hoʻi, like loa nō hoʻi me ka hana o Pele, ʻeā. So, hoihoi nō hoʻi kēnā. A ʻoi wale nō, ʻoi lōʻihi loa nō kēia wikiō. Mahalo.